Meie järgmine esineja on väga hea investeerimisklubi väga hea sõber ja tegelikult väga pikka aega oleme koos seda teekonda kõndinud, umbes 2 aastat. Aga meie teed ei ole alati kokku läinud kohe nagu niimoodi slupsti ja teate, nüüd oleme sõbrad, siis ma mäletan, kunagi tõime me Eestisse sellise mehe nagu Owen O'Malley. Ja Owen O'Malley selline hüüdlause oli see, et teeni 60% tootlust aastas ja selline optsiooni treidimise kuru ja siis Madis Müür võttis sellest kinni, nagu ikka ta asjadest kinni võttis ja pani täiega hagu meile. Owen O'Malley 60%, kuidas see võimalik on ja mäletan, meil läks finantsvabaduse grupis väga selliseks teravaks vestuseks, aga mis sellest lõpuks välja kasvas, tegelikult kasvas selline kriitiline mõtlemine ja selline sellisest võibolla negatiivsest kriitilisusest me kasvasime tegelikult väga heaks kommuuniks, kus Madis on käinud meil esinemas ja rääkinud oma teekonnast. Ja ma olen väga tänulik Madisele selle eest, et ta on alati investorite selline kriitiline hääl, võibolla vahepeal liiga kriitiline, aga keegi peab võtma ka selle tumedama poole ja ma tegelikult tahakski teha suure aplausi Madis Müürile ja kutsuda ta rääkima meile sisse tuleku kasvamise jõust. Teem Madisele suure aplausi. Kuidas sa tahad? Kas tahad istuda, räägime juttu või... Ma pigem ka seisaks ja räägime. Teeme nii. Ma lähen ära siis. Vabandust. Kaugele. Okei, okay, ma lähen. Tere, mina olen Madis. Väga tore näha, nii palju inimesi on siia tulnud enda rahatarkusi täiendama. Ja väga tore, et investeerimisklubi seda taaskord teeb. Et teekski aplausi kõikidele siia tulnutele ja investeerimisklubi eestvedajatele. Okay, sorry. Ja, minu teemaks täna on sissetulekute kasvatamine ja erialaste oskuste arendamine. Investeerimises ei ole nagu, tihti peale vaieldakse või arutatakse, et kumb on tähtsam, kas säästmismäära tõstmine, uute säästmisnippide kasutusele võtmine või siis enda sissetulekute tõstmine. Mõlemad on ilmselgelt tähtsad. Kui ei säästa, kui elad enda võimete piiril või üle enda võimete, siis su jõukus ei kasva, aga teisest küljest, kui tõsta enda sissetulekuid, siis see võib aidata oluliselt kiiremini enda rahaliste eesmärkideni jõuda. Tahakski teada, kuidas teie siin arvate, et kes teist, tõstke käed, et kes pöörab rohkem tähelepanu sisse säästmismäärale või säästmisele. Okei. Okay. Ja kes nagu keskendub sissetulekute tõstmisele? Ei, muidugi ei välista. Ja õige ongi, et mõlemad kasutada. Aga ei väga hea. Küsimus oli, et kas säästmise all mõtled seda, et ma ei osta 6 eurus kohvi või siis ma säästan ja investeerin? Mõlemat ikka, et sul on mingi kindel säästmismäär juba paigas, et mingi 10-20-30% ja siis selle järgi vaatad, et milliseid kaupu ja tooteid ja teenuseid ostad. Räägin lühidalt enda loo, et 6-7 aastat tagasi ma olin peale masu veel võlgades, kusagil 20 000 euri või niimoodi. Ja teenistus kuigi suur ei olnud, et olin just alustanud pokkeri mängimist. Ja ma olin elukutseline pokkeri mängija vahepeal. Mõtlesin, et kuidas sellest seisust välja saada. Igades praeguseks ma ei ole juba aasta aega tööd teinud, et olen enda investeeringutest elanud ja tegelenud hobidega, ringi reisinud. Kui Ergo võttis uueks hobiks tennise mängu, siis mina olen veiki sõitnud ja lumelauda ja sellised asju. Täitsa fun on olnud. Aga ma mõtlesin ka, et kumma olema peaks nagu rohkem rõhku panema. Kui ma oleks nagu
enda tollase teenistuse pealt hakanud rohkem säästmisele rõhku panema, siis tõenäoliselt ma oleks praegu ka veel võlgades ja oleks paar aastat veel võlgades. Et ainus võimalus mul nagu võlgades kiiremini lahti saada ja pokkerimängijatele pangalaenu ei anta, et saaks ka endale kodu osta mingi hetk, siis oligi ainus variant enda sissetulekut kasvatama hakata. Ja võtsingi selle tõsiselt käsile, et hakkasin aktiivselt õppima ja tol ajal pokker oli palju lihtsam kui ta praegu on, et õnnestus isegi 100% aastas tõsta enda teenistust ja niimoodi mingi, ma ei tea, 5 aastat äkki järjest, et mingi hetk teenisin isegi üle 100 000 aastas. Ja sain võlgadest lahti ja täitsa kena investeerimisportfelli ja nüüd polegi nagu palju tööd teinud. Ja olen nagu enda tutvusringkonnas ka vaadanud, et need tuttavad, kes on kas esimese miljonini jõudnud või siis on jõudnud paari aasta jooksul, et nemad kõik on ka nagu just rõhutanud teenistuse tõstmist. Et näiteks mul kaksik vend samamoodi, et tema küll teises valdkonnas, et on IT-spetsialist, aga ka väga hea selles valdkonnas ja ostab aastas, ma ei tea, 1-2 korterit juurde, vahepeal võib-olla rohkemgi. Et teenistuse kasvatamisega on siuke kiirem värk võimalik. Ja tegelikult meil kõigil on võimalik enda sissetulekut oluliselt kasvatada, lihtsalt me kõik ei ole veel sellel teekonnal jalga gaasipedaalil põhja vajutanud. Et natuke selle sissetuleku kasvatamise tähtsusest, et see on jõukuse saavutamisel investeerimise kontekstis väga oluline mitmel põhjusel. Et esiteks, nagu juba mainitud, siis see aitab oluliselt kiiremini enda eesmärkideni jõuda. Oma valdkonna spetsialistid tihti peale võivad teenida 1500, 2000, 3000 eurot ja siis kui suudad säästa kuus näiteks 1000 eurot, siis on võimalik palju kiiremini kasvatada enda investeeringuid. Teiseks, et kui saad enda siukse erialase arengu lumepalli veerema, sissetuleku kasvama, siis siis sa ei pea enda elu nagu edasi lükkama. Kui lihtsalt säästmisele keskenduda, siis sa paratamatult võtad mingi osa teenistusest nagu tarbimisest välja, lükkad tarbimist edasi, aga sellega su valikuvõimalused vähenevad, et ma ei tea, jääb võibolla üks puhkusereis ära või saad väljas vähem söömas käia. Et kui sa paned enda teenistuse kasvama ja samal ajal säästad ka, et siis võibolla 1-2 aastat saad nagu vähem tarbida, aga kui see lumepall juba veereb, siuke regulaarne areng on sul nagu harjumuseks saanud, et siis juba mingi 1-2 aasta pärast saad juba rohkem tarbida ja rohkem säästa ja investeerida nagu kokka. Kolmandaks, eelmise masu ajal kusagil, tööpuudus tõusis kusagil 20% kanti, et väga paljud inimesed kaotasid töö ja samuti nendest, kellel töö alles ei, ma ei mäletagi palju see täpselt palgalangus oli, aga igatahes tundus sinna 10-20% kanti, et paljud kaotasid isegi rohkem. Et, aga samas nagu enda tutvusringkonna pealt nägin, et need, kes nagu selle ajal ka ennast erialaselt arendasid, et nende töö kaotamise tõenäosus oli palju väiksem ja et, ettevõtetel oli ikkagi vaja nagu töötajad, kes nagu hästi enda töö tehtud said ja tihti peale nende töötasuga tõusis isegi masu ajal. Et see erialane areng, see mitte ainult ei tõsta enda teenistust, vaid ka teeb selle palju stabiilsemaks ja kindlamaks ka raskematel aegadel. Ja neljandaks, sissetulekute tõstmine ja see, mis võimalusi sulle annab, et see on ka enese väljendus. Et ütleme kõrgema tunnitasu pealt sa saad näiteks valida, et
töötad vähem tunde, et saad rohkem aega enda perega või enda sõpradega veeta, rohkem hobidega tegeleda, tegeleda hoopis uute hobidega, millega varem võimalik ei olnud. Ma ei tea, sotsiaalsetes projektides rohkem kaasa lüüa, heategevust teha, mida iganes. Ja viiendaks, et kui kogu see rahaline aspekt üldse kõrvale jätta, siis erialane areng on juba iseenesest väga äge protsess. Sul on mingid uued eesmärgid, mingi ametikoht, mille poole pürgida, mingid tiitlid või mis iganes asjad sinu valdkonnas on, et sead eesmärke, teed plaani, kuidas seda täita, pead arenema sinna nii välja, et see teekond iseenesest on juba väga äge. Ja tegelikult erialane areng võib olla vabalt ka üks parimaid investeeringuid. Et võin enda puhul näite tuua, et paar konkreetset raamatut andsid minu karjäärile nagu päris palju hoogu juurde. Ja, mis need raamatud olid? Need olid konkreetsemad pokeri raamatud, aga üks oli siuke Treat Your Poker Like a Business, ehk siis nagu, et varem oli siuke sihitu rapsimine veidi, aga siis nagu hakkasin enda karjääri vaatama rohkem nagu ettevõtja pilguga. Ja siis teine oli siuke saavutuspsühholoogia valdkonda minev raamat, mis nagu, heala, kui hästi läheb, siis muutud ka eufooriliseks, liiga enese kindlaks on ju, või halval ajal, ma ei tea, tekib masendus, läheb närvi, et see nagu, paar kuud töötasin seda läbi korralikult märkmetega, rakendasin kõiki neid asju enda kontekstis ja siis see aitas enda nagu seda vist vaimset mängu parandada ja nagu endast kogu aeg sellist võimalikult head tulemust välja tuua. Et need aitasid nagu väga kõvasti ja et see siuke 15-20 eurot raamat, see tõi minu karjääri jooksul, ma ei tea, kümneid tuhandeid võib-olla tagasi, et selles mõttes nagu väga hea investeering oli. Ja tänapäeval on tegelikult üldse kõige paremad võimalused, mis olnud on enda erialaste oskuste tõstmiseks, et infot ongi isegi liiga palju, et tulebki osata valida, et mida on mõtet õppida ja mida ei ole mõtet õppida, et ma ei tea, ma alguses ka lugesin rohkem mingit siukest ilukirjanduslikumat laadi sisuga raamatuid enda eriala kohta, aga mingi kellegi pokkerimängi elulood, et siuksed asjad võivad sulle anda nagu, ma ei tea, mõne huvitava fakti või mingi tsitaadi, millega seltskonnas hiilata, aga nagu erialase arengu mõttes see andis ikka, see ei andudki põhimõttest midagi juurde. Et kui ma nimetasin seda õppimiseks, siis see oli tegelikult enesepettus. Et tulebki valida välja need 20% või materjalidest, mida õppida, mis annavad 80% tulemustest või pigem isegi 20-80 reegel on isegi niimoodi, et 5% materjalist võib sulle isegi 95% tulemustest anda. Et kindlasti tasub valida, nagu, mis materjal sulle sinu karjääri hetkel nagu, kõige rohkem tulu võib tuua või mis raskused siin tees ootavad või mis oskuseid sul kõige rohkem vaja on, et neid nagu, konkreetsel ajahetkel nagu, arendada. Et niimoodi targalt enda karjääri arendades, enda oskuseid arendades suudad nagu järjest rohkem enda tööandjale või klientidele või kellele iganes väärtust luua. Et ja siis teenistus ka tõuseb vastavalt. Aga Madis, toib korraks üpan diskussiooni sisse. Et kui me nüüd võtame, et seda kogu konteksti, et tõsta oma sissetulekuid, mis sa arvad, et tegelikult ma küsiks inimeste käest, kui paljud täna, ausalt vastake, kui paljud täna tunnevad, et see töökoht, kus nad on, tegelikult ei võimalda enam sissetulekut tõsta. Näiteks, kas põhjus on selles, et lihtsalt nii väike ettevõte on, ei ole arengu võimalusi, juht on ees, ei saa nagu juhist mööda, juhil on kõige kõrgem palk või, et korraks küsiks, et tõska ausalt käsi, kes tunneb, et tema töökoht tegelikult ei võimalda tal tõsta sissetulekuid, et ei ole võimalik tõusta. Nii? Kes tunnevad, et no limits ma võin nagu mis iganes saada. Okei, no väga hea. Nii, kaks küsimust. Esimene küsimus nendele, kes tunnevad, et ei saa nagu edasi liikuda. Et mis sa praegu näed nagu silmapiiril? Mis võiks olla selline koht?
no nagu näiteks sul oli pokker, päris huvitav hobi alguses, aga noh, et mis võiks olla näiteks selline alguses hobi, mis võiks tegelikult kasvada päris suureks tuluallikaks? Mingisugune viis sellist, anna viis töökohta, mida võiks inimene ise endale luua. Ei, pokkeri aeg on läbi praeguseks. Nii, pokkeri aeg on läbi, väga hea, see on oluline. Noh, ei pea olema mingi hoopis teine valdkond, et pigem, noh, kui on võimalik näiteks mõnes teises sarnase valdkonna ettevõttes tööle saada, siis see võiks väga hea variant olla, aga noh. Eks siis soovitus tegelikult oleks see, et mine suuremasse ettevõttes, kus on nagu rohkem võimalusi või? Jah, näiteks või siis mingi sarnase valdkonna peale, millel on nagu võibolla mõningad oskuseid veel vaja, aga noh, natuke võid praeguse töö kõrvalt juurde õppida ja natuke võid selle uue töökoha võtmise järel juurde õppida, et noh, tasubki nagu areneda ja tasubki võtta sõike töökoht, mille jaoks sa veel päris valmis ei ole, vaid milles sa pead nagu sisse kasvama ja seal nagu edasi arenema. Okay. Et ma ei ütle, et peaks mingit muud ala õppima, vaid nagu just kasuta enda tugevusi ära ja ehita nende peale. Nagu. Okay. Ja siis küsimus nendele, et kellel tegelikult on see väga suur ambitsioon tegelikult lisa sisse tulekut tõsta, et mit võiksid mis võiksid olla need viis nippi, mida nüüd võiks täna kohe rakendada, et oma sissetulekud selles kontekstis, kus nad parasjagu töötavad, saaksid tõsta homme. Lähevad esmaspäeval, kohe hakkavad rakendama, kuu aja pärast on juba sissetulek suurem. Ei, noh, kuu ajaga midagi küll kindlasti lubada ei saa, aga... Aga lihtsalt, no okei, okay, poole aastaga, et mis võiks viis sellist? Üks esimesi oleks kindlasti 5 tunni reegel. Et see tähendab siis seda, et õpi iga nädal 5 tundi enda erialal täienda ennast, et noh, iga tööpäev näiteks 1 tunni, et teegi see endale sükseks rutiiniks või harjumuseks, et täiendad enda omas valdkonnas. Ehk siis kas töötan 8 tundi, 9 tundi, ei lähe koju, ei lähe poodi, panen veel või võtan, libistan tööaja kõrvalt? Ei, noh, tööaega ma ei pikendaks, et töö kõrval kodus või kus iganes sul sobib õppida, et kui saad niimoodi enda arengu veerema, siis 5 kuni 10 aasta pärast oled sa, noh, hiljemalt oled nagu väga tasemel tegija omas valdkonnas ja palk hakkab, noh, sissetulek hakkab kas see või järgmine aasta juba tõusma, sõike 20, 30, 40, võibolla rohkemgi protsenti aastas. Okei, okay. 5 tunni reegel, veel, mis võiks olla hea soovitus? Noh, vaata, millised õppematerjalid nagu sulle rohkem sobivad, et noh, osadele sobib audioraamatuid kuulata, osadele raamatuid lugeda, osadele õppevideod, koolitused, mis iganes, et vaata, mis sulle nagu sobivad ja siis ja mis nagu kõige rohkem kasu toovad ja siis hakka nagu neist õppima. Okei, okay. Ja mis võiks olla kolmas? Ma ei tea, niimoodi kohe kiiruga ei tule pähe. Aga mul on üks, mul hea sõber ütles, et tule tööle esimesena ja mine viimasena. No, see kindlasti aitab, aga lõppeesmärk ei peaks olema, et sa enda tundide arvu nagu meeletult kasvatada. Point oli see, et sa pead tulema enne juhti tööle. Siis juhil on nagu see, nagu, mis asja, ma tulen nagu niimoodi inimese, ma siin teeb, nagu varsti võtab minu töö koha üle siin. Seda kahjuks ei oska kommenteerida, et ma ei ole kunagi tööl käinud. Oota, ma annan siit poolt. Kommentaar tuleb, asjad, kommentaar, nii. Võibolla pigem täiendan, et mul see õppematerjalide mõte väga meeldis, et see audio, mina olen ka siuke rohkem kuulaja kui lugeja inimene, et Madis teab, et ma loen vähe. Madis ja hea tuttavad, nagu te teate. Et mina teen investorite liitu ja Madis peab blogi enne. Tähendab raadiosaated, hästi hea. Minust on praegusel ajal, nüüd on kõik hakkanud tegema neid erinevaid raharaadio ja investeerimisraadio ja mina teen ettevõtlusraadiot ja no viimase peal, no, sellemast nagu täiesti tasuta, palun kuulake. Sõidate tööle autoga, no kuulate mingit raadiot hommiku, ma ei tea, kuskil Star FM-is, mille jaoks, no. Pange omal peale, iga päev on rahulikult 1/2 tundi koolitust, tasuta, te ei pea mitte kuskil midagi õppima. Sten, igaks kus ütleme, et paneme tähemärkide piiriga mingi umbes 4000 tähemärki kommentaarile.
Ah, okei, okay. Sorry. Ma ühe mõtte mõtlen veel lihtsalt juurde, mis mulle endale on ütleme nii-öelda jäänud nagu meelde. Ütleme nii-öelda eesmärkide seadmisel oli, mul oli see aasta võis olla kuskil 90 keskpaik. Ma sain sellise inimese tuttavaks nagu Toomas Peek. Kas keegi teab Toomas Peeki? Kas nime tuttavaid ei tule? Toomas Peek tõi Eestisse Nogiat, mis oli tollal Eesti alguses täiesti ulme, saada Nogi esindajaks Eestis. Tegi niisuguse firma nagu Levi ja Kuto. Ja siis tegi QGSM-i ja müüs QGSM-i maha Tele2-le 50 miljoni dollari eest. Väga suur tehing. Ja siis mina püüdsin siis nii-öelda oma kinnisvara nii-öelda siis objektidele saada investorit ja rääksin taga läbi. Ja siis tõttes mulle üks huvitav asja, et Sven, et mida sa tahad saavutada? See on tal eesmärk. Et kas see, millega sa täna tegeled, sinu eesmärgiga haakub või mitte? Siis küsisid, et tema oli mingi suure pildi mängija, et küsisid, et palju sa tahad? 10 miljonit, 100 miljonit, mis see eesmärk on? Ja siis vaata, kas see eesmärk, mille sa oled seadnud, haakub täna sinu tegevustega mitte. Et sellise täiendus võibolla, mis Madisel võibolla puudu jäi, et see sama, et seadke omal eesmärk ja vaadake, kas see, millega te täna tegelete, on võimalik seda eesmärki saavutada või mitte. Ja kui ei ole, siis vahetage välja see töökoht või mingi muu asi. Ja, väga hea point. Väga hea. Aitäh sulle, Sven. Ja pange nüüd like, nagu teate juba. Nii, aga kas sul on veel punkte või tohib küsimuste vooru juurde minna? Lähme küsimuste vooru. Lähme, kas kellelgi on Madisele palga tõstmise suhtes küsimusi? Aga jah. Või no üldse, või... Sa ütlesid, et sul on praegu see investeerimisportfell, et sa ei pea ise tööd tegema, aga mis sul seal investeerimisportfellis on? Kusagil 40% on Balti aktsiates, sammakanti on osaluspõhises ühisrahastused, alustavad ja kasvavad ettevõtted ja siis ülejäänud on laenupõhises ühisrahastuses. Okei, okay. Panid kirja, nüüd arvutad välja täpselt skeemi. Nii, ja võtame veel. Siit tuleb üks küsimus. Tere. Hästi äge oli kuulata sinu puhul seda, kuidas sa rõhutad seda, et mõlemad osad on hästi olulised. Et üks asi on see, et sa kasvatad seda sissetulekut, aga samal ajal, et su see põhi ka pidama hakkaks. Mm-hmm. Et mida ma ise näen ümberringi väga palju inimestel on see, et neil on kas üks või teine. Need, kes suudavad väga palju genereerida, neil tuleb hästi sisse, läheb hästi välja. Mm-hmm. Ja need, kes oskavad kinni hoida, need hoiavad hästi kinni, aga ei taha riskidega kasvada. Et kuidas sa sellise mõnusu kombo said, et mõlemad täiega töötavad? Et ma ise alles kompan seda, et mõlemad pooled nagu, noh, et põhi oleks all, aga lage ei oleks peal. Et kuidas sinul see areng oli, et need kaks nagu pidama sai, sest ühest nagu jääb väheks, ükskõik kumb see on? Hea küsimus, et noh, mulle oli see iseenest vajalik, sest noh, pokkeris on, noh, nagu investeerimise on portfell, on ju, pokkeris oli bankroll, et sul peab olema teatud summa raha, et teenida raha. Ja siis, et rohkem teenida, et limiitides üles liikuda, pidi sul olema rohkem raha, et mul oli nagu põhimõtteliselt kohustus peal, et ma peangi säästma. Sellest üldisemat soovitust... Tulebki lihtsalt endale eesmärk võtta ja kinni hakata pidama sellest, ega seal muud ei ole. Nii, aga teeme väga suure ja sooja prausi Madis Müürile. Aitäh sulle, Madis, ja sulle ka natukene meenet krõbustamiseks. Aitäh sulle.